Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar ziyólor yáto diput ahánanor ekkán hóbor, ziyán niki añárar Arkanor Akkiyafor mazé tákude Rohingya, yáto Malaysiar mazé asóde Akkiyafor Rohingya ókkol, onoráttu hámaká fúnan nan zoruri. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían Arkan Malaysiar hóbor, yar baade arókkan Bangladecor hóbor asé, tiniyánore onoráre baçi baçi gorí buzái diyum. Aziya tarík óilde 14 tarík, 6 mac, 2026, aziya din óilde roibar. Añár audience ókkol Facebook ot só, YouTube ot só, onorár hañsé dorhás bái, enol faile video ore beci beci gorí share goríba, táke zaga mota fos fan. Toi foila cúruttu onorár moto uggúa añí gura fua diyum de dekón niya. E gura fuar nam óilde Wakar Uddin bole, bafor nam óilde Soiyod Nur, fua ibár boc mani 13-14 bosór anik óibo. Toi fua ibá endilla madrasar mazé fonnát gil de eçe goto roibar din azi giyé goi buli hoór. Toi íbar maa baf beca beci endilla ocánti perecanir mazé asé. Toi Bangladec refugee camp, Balukhali camp docor buli hoór. Toi e fuare ze honó zagat onora honikkiye deikké de hoódde óile meherbani gorí uggúa nombor diyé de dahá zar. Nombor uggúar mazé onora call goríyore íbar family re zanaiba, ze honó information zano de óile hoibar. 0088018970007. E nombor uggúar mazé onora meherbani gorí call gorí zanaiba. Toi yar baade dusra hóbor ziyán asé, onora foto mazé dekódde fua ibár nam bole Jubair, bafor nam óilde Abdul Jobbor. Toi fua ibá endilla Malaysiar mazé aiccé de 2 bosór óil. Toi yáttu 2 mac hañsé hañsé ór fua ibá azi giyé goi de. Toi fua ibá yar age Malaysiar KL or mazé tákito, yar baade Kelantan hoódde Kelantanor mazé zaiyóre ham horos goittó, kiyólla giyé hone hoibo. Mac 2 mac óiye, toi lekin fua ibá azi giyé goi, Kelantanor mazé zaiyóre ekbar anik íbar family loi call goijjíl, yar baade honó hóbor nai. Toi etolla íbar maa baf egana uccí beca beci ocánti perecani sintar mazé asé. Toi onora e fuare honó zagat deikké de óile meherbani goríyore íbar family member ore call goríyore zanaiba. Toi contact number óilde 01337704558. Toi e nombor uggúar mazé call goríyore onora meherbani gorí e bái ibáre ze honó zagar mazé onora deikké de hoódde óile toi onora endilla mani íbar family re zanaiyo na bole, buijjó né? Aziya ítara ocánti perecanir mazé musibotot foijjé, añára uddár gorí de óile ar din Allaye añáráre ar zonor wasita loiyóre musibotot foijjé de óile uddár goríbo. Toi yar baador tesara hóbor ziyán asé, yían óilde Akkiyafor mazé tákude Rohingya ókkolottu zorurot, yáto Malaysiar mazé asé de ítara yó fúno hámaká. Toi endilla Akkiyafor Boduar dilor tákide endilla uggúa Rohingya, buijjó né, zibár original nam óilde Muhammod Amin, bafor nam Husen Ahmod, buijjó né, íbar asól nam eri. Lekin íbare ziyólor mazé íbar nam bodoli giyé goi buli hoór, nam óilde Muhammod Yunus bole, ziyólor nam eriya, buijjó né, bafor nam Ishak hoiyóre diyé. Toi íbar body nombor óilde 0621. Toi bái íbattú uggúa nombor accíl, Cúkkur hoódde íba mani bonai eriya, buijjó né. Toi bái íbar boinor nam óilde Zahida bole. Toi mani zibá niki morotfua Cúkkur hoódde asé, íba asól óilde Akkiyafor Mepung hoódde yíanor buli hoór, buijjó né? Toi ítara Malaysiar mazé táke de, lekin ítara añí ziín niki nam loiyí de asé, íbar Muhammod Amin hoódde íbar bonai Cúkkur adde boin Zahida, ítarar uggúa nombor accíl bái íbattú ziyólor mazé 01170014972. Toi nombor íbar mazé call maille nogóle en hoór, buijjó né? Toi étolla buliyóre zibá niki Muhammod Amin hoiyóre bái hoódde asé, toi íbar torfóttu endilla uggúa nombor diyé de dahá zar, zibár Háfez Anuar Islam buli hoó, íbar nombor óilde 01131654120. Toi zibá niki Cúkkur adde Zahida hoódde asé, Muhammod Aminor boin adde boin zamai, tuáñra zodi hotá yían fúno de óile añí zibá uggúa nombor diyí Háfez Anuar Islam hoiyóre 01131664120, íba loi contact goríyo. Toi contact gorí baade mani ki nohó, táke báiyor loiyóre tuáñra dola ói faro fán, contact gorí faro fán. Toi óite fare incállah Allah rahám gorí de óile hárattu hára ítara mumikattu eri dibo hoódde endilla ítara moka asé en hoór, zibá niki Muhammod Amin, bafor nam Husen Ahmod hoódde asé Akkiyafor, íbar torfóttu hoiyé de motafe. Toi háir ze nobok, toi hóbor óilde eddúr. Toi onora meherbani goríyore zibá nombor diyum de asé, íbar mazé contact goríba. Toi ar bái íba Muhammod Amin hoódde íbaye ziyólottu already 2 bosór hañsé hañsé ói giyé goi buli hoór, honikka loi call gorí no fare de, contact gorí no fare de. Yá yó endilla moka faiyé de hísafe tuáñrar mani malumat ekká goríyore mani zeggúa báiyor nam loiyí de asé Háfez Anuar Islam hoiyóre. Íbar hotá Muhammod Amin hoódde bái íbar family r hañsé message yían zanaibálla buliyóre añáre zanai de Háfez Anuar Islam hoódde íbaye. Háir, assalamu alaikum.